Kureş vajime, ya Oçan, ya Baba Mansur. Ma Erzingan derme, bernama binge de heqa Xizir sero qesey keme. Erzingan, Molakî Cemxanê Tkay derme, Molakî Cemxanê Tkay derme. Lê ma de meymanê ma estê, lê ma de Baba Hesen Boğa esto, Hesen Baba Hesen aynı zamanda Molakî Cemxanê Başkanê Gulkayî yo. Hoca Dewres Cemal Lao, xêr ama baba. Xêr, xêr. Ora dime Baba Dewres Erdem esto, Pîr Dewres Erdem esto ki Pintîge de Pîr Îmam Hüseyin dergah Kureşanê, wayirê dînanê, bername de esto. Baba Dewres esto. Xêr ama Baba Dewres. Zakirê ma aynı zamanda Kuresiz o, Mehmet Ali İpek, İbrahim Ana, Erzingan de, na welat de, cem ke, ziyare ke, etkinlik ke bîsono, beytu vano, enze doğrusular ra vano. Baba, bas, cîye bas. Anika jî nefes cineno baba, uzkar. Bugün nazlı pire yolum varam hu Allah diyerek. Bugün nazlı pire yolum varam hu Allah diyerek. Balık olam laldı dilim varam hu Allah diyerek. Balık olam laldı dilim duram hu Allah diyerek. Kudret çeraları yanar, kudret çeraları yanar. Ayda günde semah döner, müşkül hal olunca kanar. Onar hu Allah diyerek, müşkül hal olunca kanar. Kanar hu Allah diyerek. Dermansızdır hak yarası, 70 yıldır ki arası. Hakkın fakir fukarası, görem hu Allah diyerek. Hakkın fakir fukarası, görem hu Allah diyerek. Davut suları der heya, Davut suları der heya. Kamil odur ki başeye, ikrarım elife beye. Verem hu Allah diyerek, ikrarım elife beye. Verem hu Allah diyerek. Allah Allah razı olsun. Hak razı olsun. Eyvallah. Eyvallah. Baba, sen asma Xizir ma ra mevaç. Erzingan de tabi na hefte peyêno, rozê ceno nê ke qurban asta, qurban kenê, cemxane de, ziyare de venga Heq danê. Xizir kam o, ma ra qesey bike. Wayirê na hard asmênî, na welatê ma de. Xizir ma de kutsal. Xizir ke, asma Xizir ke ame, zaf önemli yo. Çünkü virende Xizir ma de zaf değer dêne, nika kî aynı değerde devam keno. Xizir ke ama cem girêdêne, cemat bîyêne, pîrê ma amêne, rayverê ma amêne, murşîd amêne. Her roze zu dewe de, roza bîne başka dewe de her poseme Xizir, cemê Xizir kerdêne. Xizir ke ama ma doman o zaman ma tene zu amîyê xo anlatmış kerd. Xizir de ez ke doman bîne, ma mi, ma rê pere ke dest dêne. Ma mi, ka İstanbul ra, ma cam ve gureyme. Çe Boğu vanê, cam ve gureyme. Ma hetê Tercan sayılmış. Tene mutlulerimi. Dewres Cemal Ali. Dewres Cemal Ali. Orası. Ma ke Xizir ke amêne, ma mi rê pele ke dest dêne, ma bijerik kerdêne bine, sonraki işte roza posebîye sonde carî şêrê, carî ser, cara ma bî, cara merxo vatêne. Şêrê carî, carî ra kepe amêne, loqmeyî kerdêne vila, ma î loqmeyî pêro roza bîne, daha roza bîne, daha roza bîne burme diye, ma loqmanê xo yê çê ra ayırmış kerdêne, dardêne wurma. Xizir cümlesine yardımcı bo. Xizir Heq ra kam ke Sas kena Heq Xizir dîne ra, dîne de doğru kero. Xizir kam ke zor de maneno, dar de maneno, çi dîlegê xo esto, Xizir yar ve yardımcı dîne vo. Xizir de qurban ma sare birnenê, qewta Xizir viratenê. Qewtê ki zanana îşte, qewtê ki zimistan zaf rindekî çi de pozenê. Ma, kalkanê ma, pîyê ma qewtê ki bol bol potêne ma rê. Orası da mutlaka her çê de seke bî payîz, ya zû voreke, şey, o qoç, ya zû îşte kel, mutlaka Xizirê kerdêne qurban. Mutlaka cîran çand çê bî, 10 çê bî, 20 çê bî, 30 çê bî, yo çê de pêrine de mutlaka ama mutlaka qurbanê pêrine bî. Ana dewrde kî nika kî herkes mutlaka şuyo şehirî, şuyo ganî qerebalix, daha ziyade değişik şeydir. Nika kî cemevi de, mutlaka cemevi de Xizir cemi kenê. Ya, mutlaka cemevi de çewu de kenê. Ya. Cemevi de qurbanî sare birnenê. Mesela yema kî örneğin cemevi ma roza de, roza salî 15 asme de cîrananê ma, qom komşuananê ma, îşte yê ke Xizirê qurbanê xo nazano, na durum de biliyorsun fazla gucê xo nêşîno, zu mala de bütüne bicenê. Îşte gucê xo çike yetmiş keno, anê loqme cemevi de nano ro. Ma kî namê dîne ra qurban sare birneme. Îne çi nîyet ra î qurban ard ayta ma rê bağışlamış kerdo, ma kî qurban roza salî hem ayta beme cem, hem cemaatê xo uca Dewrîs Dedeyî ra pîya, Mehmet Ali Efendî ra pîya beme cem. U cem de kî cananê ma, cîrananê ma, î mordemanê ma çike nîyet ra ardo ayta qurban bağışlamış kerdo, Heq qurbanê dîne qebul ve meqbul kero. Allah Allah. Allah Allah. Îne derde zorde ca meverdo. Cümle alem çi niyetle wazeno, çi dilek de wazeno, Xizir yardımcı dîne vo, Cenab-ı Allah utandırmış mekero. Heq Muhammed Ali yardımcı dîne vo. Eyvallah, baba, nika sata bîne to ke qese ke, to va ke rozê Xizir de pîrê ma amenê, ma sima kî aynı zamanda ocaxzadeyê, Dewrêş Cemalê sima kî pîrî, ama pîrê sima kî estê, murşidê sima kî estê. Na raye de her kes talib o, yê pîr û murşidî pîrê bînî kî estê. Pîrê sima kam bî? Dewrêş Cemalan înan ke. Nika tabii ki ma araştırmış kerdî, yema Dewrêş Cemal de el ele, el haqa. Yani ta pîrê ma, yani hem ma pîr mi, hem pîran diye mordemanê xo Dewrêş Cemal de kî tayîne rayberî, tayîne rayberî mi, tayîne kî murşid mi. Tayîne kî unca Dewrêş Cemal de ma ta ma rê pîrî, ta ma rê rayberî, ta kî ma rê murşid ê. Kam ê pîrê sima, murşidê sima? Pîrê ma Zurina. Zurina ra, eno. Zurina. Serçeşme, Çeşme ra. Orası da pîrê ma jû kî Sonsa ra bî. Mesela anîye de xo uca anlatmış kerd pîrê xo rê. Cemat kîre danê. Qurban sare birnê, pîrê ma pîrê Murzuno, qurbanê cê de dîvî. Ez her zaman î de her kes de kî anlatmış kon, her zade kî anlatmış kon. Pîrê ma Murzun ama heftê çê ma de manenê. Aynı zamanda da pîrê Murzuno hetê Seterîye vatêne, hetê Seterîye rê talibê ma bîyo dewe de. Balabano. Balabano. Talibê ma Mehmet bî, Heq bin keran ca cenet kero, û daha deramêne, îşte çê de kar kerdêne, mal dîyêne, nêkerdêne, vatêne ki pîrê ma amo. Cemat kîre da. Sonde qurban sare birna, cemat kîre da. Heq şahid o, Xizir şahid o ke son cemat kîre da, ma îşte 12 serreyîme. Pîrê ma bîyo. Se bî? Bî vînd. Cem gire dano. Baba, baba jî kut. Baba, mi ama yani xela vînîya Xizir vo ke. Mi tewzî çîyê dî, uzu goverçîne, lozne rû zî şîye. Şîye îşte ma mi, pîyê ma, apê mi, kalikê mi, pîyorê berbene, berbene, pîrî la bî, pîrî bî, pîrî bî. Bene xatû mi ki pîran kulo ma de. Wertele tenê zê va. Jû gunca bî, laza apê mi bî, bî rahmetî, o 25 serre Uşen, Heq da cenet kero. Allah Allah. O zaman ma soba adil lîstenê. Keramet vet, dest sarını soba bîyo, soba de keramet. Ama soba adir kerdo, soba zê nar, zê nar. Sero xo nara, kaleka xo nara, her sero xo nara, o ke zonê xo ard berd, ya Heq, ya Heq, ya Heq, ya Xizir, ya îşte Cadî, ya Duzgin, ya Elî Pîr, ya Gêgavde, ya Dewrê Cemal îşte, pîyor de her kes gore xo duay keno. Her kes zonê xo ra, dîlê xo ra, dilêkê xo ra, îstekê xo ra, Îşte o an çike ama qelbe yalvarmış Heq beno. Îşte rahmetlik Uşen Efendî, bir rahmetlik, o soba Xizir bo Mehmed o kerd singî şa verde ra. Ora tepîya ma sodir usme ra berbeme, roza bîne sodir ma de ki pîrka mi esta, a bîye rahmetli. Pêro pîrke ra her çî pers kena, a yönlendirmiş kena. Namê daye çik bî? Namê ana? Çiçege bîye. Ana Çiçege nîyo ki? He, ana Çiçege bîye. Zivan, kalikê mi ki Zurun, sono Zurun, kalikê mi, apê mi sono Zurun, pîrka xo ana, dişkê xo ana. Ma şimdi cêrame pîrka xo, destê pîrka xo pas kena, ma va ke Xizir kena. Ve Hüseyin abi bîya, zonê xo se bî, vêse nêvêse. Ya, lew vêse nêvêse. Lew vêse nêvêse, destê xo vêse nêvêse, çimke Xizir bo ki na destê xo sabir. Ya. Rahmetli ama ki ne destê xo vêse, ne fekê xo vêse, ne lewê xo vêse. Ya. Aynı zamanda pîyê mi zu serre bîyo. Namê pîyê mi Qemer bîyo, zu serre bîyo. Apê mi no qiskekî ki hona nêbîyo. Yanî hamîle bîye pîrka mi. Kalikê mi apanê xo şîyê cam rewzeno ra sono Zurun cem, Xizir de. Ya. Sono cem, cem de ki sono ki şîyê, lo Dilap de, Dilap vanê. Dewa. Dewa Dilapî, dewa şimdi Büyükköy. Ska six yeno, kalikê mi bine de maneno, kalikê mi bine six de maneno, beno rahmetlik. Namê kalik çik bî? Kalikê mi Mustafa bî. Baba Mustafa. Baba Mustafa, kalikê mi beno rahmetlik, apê ma rak bîyo rahmetlik, xeleşîno, î tey maneno ama apê mi six de ki maneno, daha de vor sere zaf bîye, ama kalikê mi de senik bîye, ama sayede de kalikê mi bî rahmetlik o zaman. Pîyê apê mi xeleşîyo, sere peyser cêreno ra yeno dewe tabî, orte de cenaze peyser ano filan. İşte virênden îtîqat nêbîye, înanç nêbîye. Onun için Xizir çok değerli biliyor. Ya. Xizir zonê ma de zanena çok değerli. Onun için Xizir cümlesinin yar ve yardımcısı yo. Heq Muhammed Ali pêrine de çi niyet ra Xizir roze Xizir cenê, mutlaka roze dîn Heq qebul kero, Cenab-ı Hak roze dîne boşa mebero. Mesela ez ve xanima xo ra, ez ve xanima xo ra her poseme mutlaka roze ceme. Ora tepek roza hîrêne ki hîrê roj ceme. Yanî 13 asme de, 14 asme de, 15 asme de mutlaka roze ceme ma. Roze Xizir ceme, dilegê xo, îstegê xo çik estê. Nika belkî lazim seyr keno, nêkeno, Belçika de murad o. O ki hîrê rojî roze ceno, Heq roze dî qebul kero. Kam ki roze ceno, înşallah herkes roze dî qebul kero. Eyvallah, sağ olasın baba, wes war be. Nika şîme lê Baba Dewresî, vanê mamî, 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 vanê tayê Kuresî bî xamî. Tayê xam nêbî. Vanê mamî, mamî, mamî. Talib şîyo çew çewranê, verê çew çewranê sarî. Ma Îmam, dergahê Îmam Huseyîn de Baba Dewres bî, Baba Alî bî, Mehmet Alî Bira bî, Zonek bî. Ma qesey mekerî, yanî Heq ra ayan o. To vat ya keramete, vet aynı keramete wina asta, asta, çünkü na îtîqat ra, mesela çina problem ma der o, ma der o vacime. Baba, ti ma rê qesey bike, roze Xizir derime. Ne vana çi, Cel Celalê to, Kureso, Duzgin Baba, Mewalî, Alî Makilî, Başgölî Hesen Efendî, Xizirê na welatî. Allah Allah. Ne vana çi pîrê? Binalî sima xêr amê. Eyvallah. Ez Tuncelî yo, Kuresiz ne, Kureso ocax ra me. Ma Tuncelî Elgazî ra ameme Pîndige. Namê xo kam Pîndig o, namê xo Doğanpınar köyü derime. Ma ra çê Îmam Hüseyînê Pîndige vanê. Bonê çê Pîndige Îmam Hüseyîn a, ewladê Îmam Hüseyîn me ma. Biralî na raa giran a, na raa, raa Elî ya, raa Mehemedî ya, raa Îmam Hüseyînî ya. Haq Muhammed na, ma na raa ra aymis mekero. Allah. Roze ke sima gurete, loqme ke sima de, Bozatli Xizir, Duzgin Baba loqmanê sima, qurbananê sima qabul kero. Rozanê sima qabul kero, sima û qeza û belawu ra saxlamis kero. Ê ke serê televîzyon de canlı yayında ma seyr kenê, Haq Muhammed Alî Duzgin Baba loqmanê dîne qabul kero, dîne dîneganê dîne bidero, muradanê dîne bidero, domananê dîne qeza û belawu ra saxlamis kero, beklemis kero. Alî bira, Bozatli Xizir ke ma ke vake, Dêrsim a, hardê Dêrsim de Bozatli Xizir tene giran yeno. Metropol de xunde nîyo. Dêrsim pêro ocaxê, Zîyar ê, gerçek ê. Hardê dewrêş o, hardê dewrêş zaf giran o. Ma yıllardır na raa xo de vame wayîr vejîme. Na raa xo vînd mekime, raa ma ulu ya, raa ma raa Mehemedî ya, raa Îmam Huseyîn ya. Kam ke na raa ra emis bî, xêrê xo nêvîneno. Onun için vame ke biranê, talibênê, kewranê, misayibênê, domananê xo raa Ehlî Beyt ra ayırmış mekerê. Rozanê xo domananê xo ra anlatmış kerê. Pîrê xo, murşidê xo, rayberê xo, vazerê pîrê ma nawo, rayberê ma nawo. Doman benê pîl, rayberanê xo, rayberanê xo, pîranê xo, murşidanê xo nas nêkenê. Nika ame Rozê Xizir bira, Rozê Xizir. Ocaxa ho, pîro ho nêzanê, zîyar nêzanê. Suç yê dîne nîyo, suç yê maan o, suç yê pîyan o. Bira Alî, ma 5 serrî yo na memleket cem cemaat girodon. Ez zon cem cemaat son pêrê, ma ama yenê, wa ama yenê na cem. Çünkü pî qaytê domananê xo nêkenê, raa xo sürmüs nêkenê. Yenê mesela nika tu ke roza salê bê nayta qurban esto, na cem bibi pir o. Cenî zêdir ama. Vinde hele, vinde nê bira Alî, saetê dîne de bî, na cem bibi pir o, pêro yenê qurban. Goştê xo wenê, vejînê sonê xo ardê ser o, xanimê xo nayta manenê. Nika ma vame na raa ma vînd mebo, zonê ma vînd mebo, na vînd mebo. Ama na zonê ma, raa ma çê san de başlamış kena. Tu ke çê xo de domanê xo eğitmiş kerd, tu ke zonê xo, rozê xo, Xizirê xo, pîrê xo, murşidê xo, kewraya xo, misayibê xo, lazê xo ra anlatmış kerde, lazê tu ke beno pîl raa tu sürmüş keno. Tu ke çê de pîrê xo, rayberê xo, domananê xo ra anlatmış nêkerd, ez pîr ne, ez ka yon çê tu, ju roze vindon son. Ez ke vajê bira Alî bêrê sima ra neta nêm saete çê qesey ke, vano of, canê ma sıkılmış bi. Yeme cem, yeme cem, normal cem, 5 saat sürmüş keno, 7 saat sürmüş keno. Nika sona ceme vano pîro, key xelesnena? Senik, senik, senik vano pîro ke. Vano sagî ra vaze ke du tene, du tene bicino. Ero bira, destê xizmet estê. Ma gerek na destê xizmetî biyame werdî. Baba, o te, tabi, zûd kane, mesela, meşte zeme Çayırlı'ya, Evliya Kislimi, Burki, tabi ki, yine bu, yine ka Yunus kan. Sönü, xizmete dünük mi dedi, zöne ki cavu. Talib veng dane sönü, çele veng hek dane, Kur'an, tabi, Lokman dünüm. Tabi, ora Xizir diyo, Ali bira, ora Xizir diyo, mestê hîro, roza cuma ki Lokmanê xo, qurbananê xo sar birnenê. Nika heta ma Dêrsim vame çar heftîyo da. Ya. Sar eşret bî ya. Tabi. Demeno, Eseno, Ali Kaliwanî ya. Yine her kerdo, ara xo de bölmüş kerdo, sar bölmüş kerdo. Pîr senik bî, rayber senik bî işte, ora rabi, Bozatlı Xizir, cemê Bozatlı Xizir de herkes amêne ca xo vatêne. Nika to ama Pindige, normalde postima ma jarê vetêne, pê yenî sarê buk vetêne. Buk vetêne. Ey Kureş. Ju hefte yine posime vetêne, ju hefte ma pê yenî vetêne. Çünkü çar hefte cem bî, çar hefte ma bimbarek vetêne ke talib amêne binê tarîqatî de şîyêne. Aynı zaman şîyêne, sima şîyêne talibî kî mendê. Tabi, talibî some nika. Kalikê mi şîyêne hetê Tercu, talibê ma hetê Tercu der ê. Tercan, hetê Xiniş der ê, hetê Dewik der ê şîyêne, hîrê asmî nîyamêne, bira Alî. Şîyêne talibî nîyamêne. Roza Xizir ke ma, roza Xizir ma tenê, her yöre de tenê değişik cenê işte. Ya ma zerfet pozenê, şîr potêne, ya ma şîr ta quwet vano pozenê, yok, ya ma şîr potêne. Roza Xizir de saete 11 de gibi ma daim bir nûn nêwerdêne, fekê xo mûr kerdêne, ma nîyet kerdêne, ma vatêne ya Bozatlı Xizir, ma ra. Sonde 11 de ya. Tabi, sonde 11 xona nêbîye, ma fekê xo mûr keme. Yani, jûne de, dîne de, wurzine de, aşure ma de çin a, rozek ma de çin a. Sahur çin o ma de. Sahur ma de çin o, îmam de çin o, de çin o. Eyvallah. 11 de, weme û keme, nîyetê xo ceme, vame ya Xizir, ma ewro roje ceme to rê, to na roze ma qebul ke, dergahê îzzetê xo de yazmış ke vame. Ondan sonra hîrê roj roza xo ceme, hîrê roj ra tepek, roza posemîye, uza kanê xo şume. Her çî keme hazir, roza pê yenik, her qurban ke esto çê de, qurbanê xo keme hazir sodir, roza cuma vejime hata poroz uza rozu ya. Baste some hewsu. Ma some hewsu, işte ka vazime baba apik do ama de turba xo este. Ziyar û hewsu. Ha, jar, nişangê koke este milet sarê dewe pêre. Ruştêne ra mîyazo xo potêne şîyêne. Nika dewa ma howta hane bîye. Ya. Alî bira, to ama dîya howta hane bîye. Howta tane mîyaz potêne milet. Tek tek ma şîne jaru gerçego, Mîyazo kerdêne vila amêne, ondan sonra serê bon de, qoço xo ma ardin serê bon, mîyaz ra pîya, tîja Mehmet ke vejî, qurbana xo ma loqma xo kerdêne vila, qurbana xo sare birnêne. Roza posime kî ma cemê xo kerdêne. Roza cuma îşte qurbanan loqmanê xo kero, îyo ke jûyo ke yeno cem, xora jare ke vetî, qurbanê jare ayrî yo, pira anî. Ya. Çunke ma ke jar ke vetî, ma mecbur ke qurban ke sare birna, gona qurbanê ma tenê bimbareke, bimbareke biceme destê xo. Eyvallah. Îşte kirametê sata bîne Hasan Bavay va ke îşte nîya, nika, bira Alî. Ma zaf kiramete vetî kalikanê ma. Hazret Alî vanî ya, qiliç ra milet ard Îslamîyet no ve çi? Ma kî ame nana dolu. Ma kî ame nana dolu. Ma qiliç qulamis nêkerd. Ma qe silah milah nîya çîyê ma qulamis nêkerd. Ma kalikanê ma na ra sira kirameta haqata xo ra ramita hata nika arde. Ma baba serek zaf baskı bî. Nika pîyê mi okuma yazmak çin o. Her çê de belkî zukek wendo. Tayê bavay sürgün kerdî, Tabii. 38 de, wextê Osmanlı de, zewna, yanî, savaş yanî. Tu rê nika çi anlatmış ke bira Alî? 38 de sürgün de, jara ma benê dano. Hani o kenê eskerê meskerê yena benê jarê dano. Pîrka min a rahmetli vanê bira bira vanê, a darika vanê sima ça benê? Anca yena. Ha, ça benê vanê. Meke vindiro vanê, ça benê dano ke. Yanî eskerê miletê ma tersene, benê dano tabii ki. Evet. Beno sundo pîrka mi honik vînena. Bimbarek yena dana sar pîrka mi rê. Vana darika înî, darika, darika ez kam sino tu, pîrka Tersa, tersa no ver to yem va. Ha. Pîrka mi vana ez qurbanê linga tu bî. Ma va ke tu merê wede merê ya mi coka. Pîrka mi vana mi xo rê sozê guret be qurban serê sare bina. Cok ra von ke. Namê pîrke çik bî, va ay qîmet. Qîmet, ana qîmet, ana. Laqama xo Kerkize bî. Ana Kerkize milet pêrê ci ra vatêne. Cok ra von. Yanî eskî îtîqat be nika qe îtîqat nêmendo. Esto bîyo senik. Bîyo senik. Ça bîyo senik? Îşte ma gerçekçi nîya çîyê ke keme, gerçekçi bîme tenê. Nika na cemevî ma zaf ê. Ora ra bi ke cemevî ma çinê bî. Değil mi? Ma vatêne ke cemevî ma bibo ke ma şîna bile sono cami, ma şîme cemê xo. Şîme cemevanê xo. He. Nika cemevî ma esto, gegane tik ma ra vanê, ma cemevî esto, wertê xo tal o. Doğru vanê. Tabii. Çay rê dînî? Doğru. Doğru vanê. Ana cemevî na esto, kam domananê xo ano, kam ano na raa xo musno ra ci. Cemevî zaf ê. Cemevî nika çi de kulamis kenê? Xunde ke cenezey bêrê şêrê, bêrê non burê şêrê. Ama baba, nika mesela saz kursî gî, sema kursî gî ama nînê. Yanî zor ra nêbeno, rizaletên ra gerek o. Ama îşte, nika ça eke qewadêk nişt ro, dedikodu kenê. Dedikodu kenê cemevî. Neyse, baba, yanî, ondan gerekiyor. Çî var, von baba, tayê cawo de hîrê roz, tayê cawo de ponc, tayê cawo de hewt roz cenê. Ponc roz cenê, hewt roz cenê, ses roz cenê, her ca yöre değişik o. Yemek mesela ponc roz cenê, yanî ponc rozik cenê. Pazar aşağı basmış ki hatta pey yeni cenê. Yema ta ki. Doğru. Evet. Qowta antêne verende. Qowtik cenê. İşte bira Ali, işte Xizir'den tabii genç, yê ke bekar ê, awe nêsmenê xo roze cenê, hîrê roj awe nêsmenê. Qowta solunê wenê. Tabii ke hele sonê kot xo rê muradê xo cenê. Ya. Ha, kot yonê xo vînenê, kot vejînê. Înşallah bozatê Xizir î gencanê ma de ca rind nasîb keno ci rê. Gencanê ma îlim bilim ra bero. Bênê xo gencanê ma ra dûr bero. Domanê ma biwanê, na raa ma sürmüş kerê. Ma bênê xo rê dûr bero. Na raa ma ulu ya, raa ma, raa Îmam Hüseyin ya. Daha se vajî ki? Wes war be, von, tenê şêr, hermê şêr, Mehmet Ali. Ba Mehmet Ali, ti kam ca ra, çê kam ra sima ra? Az da o des serrû na orte de bîno, Kurt de bîno, Hövek Baba de bîno, Çayır de bîno, Aşkale de bîno. Ya, sakin kena, yena, en zêde tavsiyeler de vana, zahmet kena, ha, zahmet kena. To nas bikê, bana, ti kam ama. Ez tabii Kırmançkî qeşî, Tirkî qeşî, Kırmançkî, ha, hande nêşkîm bezer kerî, ez tabii Tirkî qeşî kerî, îdare kerî. Ma Guresij me. Başkan Hasan Efendi, apê ma o, apê ma o. Belkî ma birayê, ma o kol ra yeme. Eyvallah. İşte 30 senedir hizmet yapıyorum. Cemevden hemen hemen her tarafa, istenilen yere erinmede gidiyoruz. Çağrılan yere, çağrılmayan yere de görünmüyoruz Ali abi. Görülüyor, görülüyor. Yok, çağrılan yere koşuyoruz, çağrılmayan yere de görünmüyoruz. Eyvallah, hizmetimizi yapmak istiyoruz. Bu yola Firdevslar diyor ya, bu yola talip isen, biz de bu yola talip olmaya çalışıyoruz. Babayım nika tabii hep şairliğine hep de tabii mesela Hasan Efendi, Baba Bor, Başkan Hasan Efendi, Baba Rıza, Çê zewna Bamasur ra, Dewrêş Cemal ra, Zurun ra, Şêx Zurunî, na zaf kerametî, pîrî, aşîkarî estê na welatê, na hardê Dewrês de ya tam. Ocaxî estê, zîyarî estê, milet de îtîqat bîyo. Yanî ma yên vayma ama heqîqeten miletê ma hona îtîqat esto. Dest û ocax estê na hardê Kurêş de. Dest û ocax pêrê keramet estê. Pêrê jû yê. Pêrê ewladê Seyîd Saadetî. Doğru. Pêrê Hîmet Şahî Merdan Alî ra bo. Eyvallah. Pêrê wayîrê taliban ê. Tabî ke keramet esta. Zurun de esta, Buk de esta, Kistim de esta, Worime de esta, Dewrês Musa esto, Çê Bor esto, yê Bor tu zana vergê xo estê. Ya. Yê Baba Bor verg, wayîrê xo verg. Yo bî verende, doğru vana ya. Yanî nika ma tabî uska yeme, jaru tabî ke kokê jar estê, mi sata bîne kî va ke hardê Kurêş, pêrê jarê gerçekê dîdarê. Nika vîje çîrî o ke Zage, tu zana Zage de ju mormek araba kamyonê xo ra sono. Zage verde ra pird, yanî lo pird ju nîşange esto. Nîşange uska ju mormek ra ra sono, ju de kokim ra ra sono. Ra ra sono, tabî bozata Xizir eve xo yê tabî ke. Mormek vano apo tu kokim a, vano bî tu kamyon ci. Bî na kamyon se tu bijêr vano. Ya. Nê vano oğlum tu se ez zon, vano apo apo bî tu kamyon se tu nêşkena. Înat meke bê. Ha, vano bî. Vano nêro tu su, vano bî na kamyon se ez tu belkî çê ma meyman ke. Ya. Vano ke oğlum ez şîne dewa sima amîne. Su nufus defterê sima rake ke saqala heksa mi hawa wertê nufus defterê sima dir est. Yanî bozatî Xizir ka beno mî, zoka vano. Hardê ma, hardê Kurêş, na hardê Dêrsim, her taraf gerçek ê. Zîyare, zîyare. Baba Mansur nayta ro, Sarı Saltık ta ro, Dewrês Cemal ta ro, Awo Şeniz nayta ro, Dewrês Cemal nayta ro, Kurêş nayta ro, Duzgin Baba mekan pêro na het dir ê. Eyvallah. Hünkar Hacı Bektaş Veli ama hardê Dêrsim serê fetelîya, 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 bumbarek ca nêda şi Rum Erenleri. Tenê kerametî kî kira gurete. Tam gurete, ça gurete, ma la zaf ma nika. Mevlana gurete. Nika ma ju çêrayme. Ha, Mevlana gurete. Wes var o baba mi. Ela ju nefes ma rê. Tabii. Baba. Baba. Ser Xizir ez kek vacî. Ya Xizir, ya Xizir. Hızır sen de Bozatî rê varasın, dağda berde gözleyesin bizleri. Sultan Hızır ellerini alayasın, saklaya bekleye, yaman olsana uğratmayasın. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. İmam Hüseyin ellerini alasın, Muhammed Mustafa yoldaş olasın. Hazreti Hızır'ı bile sağlasın, saklaya bekleye, darda zorda koymayasın. Gözleyesin bizleri ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Hızır ile yollarını beklesin, denizde karada saklaya yetişesin. Şahı Merdan için sen gelesin, saklaya bekleye, yamanan olsana uğratmayasın. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Teslim Abdal niyazımız var uluya, emanetim Hacı Bektaş Veli'ye. Mürvet edem seni Şahı Merdan Ali'ye, bekleye saklaya, yamanan olsana uğratmayasın. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Hürmet edem seni Şah-ı Merdana diye bekleye saklaya, yamanan olsana uğratmayasın. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Sen yetişesin ya Xizir. Allah Allah. Eyvallah pîro, cedê Esen Efendi bo. Eyvallah. Pîrê ma Başgulî Esen Efendi. Eyvallah, eyvallah. Wes war bê. Von, baba, wexto verên de babayê ke amenê dewe de jûyêk dê pêro, cîran, lez kerdo, tabî, ara de jû muşkil esto, jû duşkîn esto, tabî. Tabî ki. Ma ra qesey bîyo, sêger denê, babayê ser rê amenê, loqme, lîyê ke pêrodayîş de ardinê were, cem cemat girêdênê, dewe fetilênê, her talib şînê, çêverê her talibî şînê. Hatta çîyê vajî baba, mesela, ê talibî kî loqme denê bîno, nîyê denê ci. Tayê cawo, ê babo, kam ke feqîr o, kam ke sew o, kam ke tawa çin o, jû di mîyêk da dîno, bizêk da dîno, vato va zêde bê, çêrê kes mixenet meşêrê vato, babo. Yanî nika aslında Cenab-ı Hak Teala beden henî do ma ki Kirmancên de ma yanî. Çünkü Cenab-ı Hak de en büyük varlığı ma rê da ma. Çünkü ma de pîrên esta, sahibên esta, erkan esta, yol esta. Ma yıllarca ne şîyêne di cîran ki denê pêre, di cîran ki jûbîna heredîyêne, di cîran ki werte de zu mala xo esta ya ki zu çayîre sere, ya ki zu awo sere, asla qe nêşîyêne dewlete. Wextê Osmanlı qadî nêşî. Qe nêşîyêne. Nêşîyêne, ya, doğru. Yüce Rabbim rindîye henêne da pîrû ki, rayberû ki, murşîdû ki ve talibû ki. Talib pîr keno berz, pîrik talib keno berz. Pîr zamanê yerine göre talib o, zamana göre ki pîr o. Cenab-ı Hak mi rindîye da ma, ama ma na rindîye yavaş yavaş keme vîndî. Cenab-ı Hak, çünkü ça ma birlik beraberliği xo sağlamış nêkeme. Ça inancê xo zaman zaman keme vîndî. Halbuki Cenab-ı Hak inancê henên do ma ke pîrên da ma, rayberên da ma, murşîdên da ma, jarî diyarî da ma, evliyayê da ma, yo evliya ma pêro birbirinden değerli, birbirinden rindekîyên zîyarenan xo vazenê. Pîro, na pîro kalkarê sima vatin, ra ma ra Heq. Ra ma ra Heq, ra ma ra Ulîye, ra ma ra Muhammedê, ra ma ra Xizirê. Ka ra Kirmancî düşünmüş bena. Zu di cîran artık jûbîna neredeyse mordem kisenê, unca amenê were. Çimke erkan, ra, pîr, rayber, murşîd hîn wastenê. Ek çike, nî ki rindîye demektir. Rind geçinmiş kerê, rind jûbîna anlaşmış kerê. Sima Heq sima ra çîyê nêne vat. Qey yeryüzüne kes rê nasîb nêkero ma rê kerdo. Ma ra jû mesela qesey bike, yanî jû keto pêro baba şî ardo. Ma de mesela, lazanê ma, lazanê apana ma nu bî dewa ma de. Ki lazanê apana ma usar serê çayîre de da pêre. Serê de da se pêre ma. Ma de pîrê Murzunê ma bî, pîrê ma va ya, va ke îşte zemat tenya bîyo. Pîrê ma amêne vatêne ke, bira tu nîyara, tu nîyara. Asla ama asla. Sanki uska kural o geçerli, o kural da asla kimse devleti de nêmend. Qesê de nêsikitêne. Qe nêsikitêne asla. Mesela pîrê ma serre de di rey amêne, murşîdê ma amêne, rayberê ma amêne. Ez aynı zamanda lazê murşîdê xo de kî misayîb bîne. Ya. Aynı zamanda kî misayîb bîne. Misayîb. Hem rayberê ma, hem kî misayîbê ma. Ama konsesî lazê apê misayîbê ma. Onun için ma rê mutlaka kural. Çünkü ma Kirmancî de Cenab-ı Hak Xizir, Estî Îmamû, Ehlî Beyt, nî pêro kutsal ê. Nî kutsalê ma kî sere, herkes virende dîne sere değer denê, dîne sere qurban sere, dîne sere son wenê, dîne sere cemat girêdenê. Domanê o gerdê kewranê bîno. Kewranê. Ya. Peki Hesen Efendî ra ez qisa çi anlatayım? Ez unca 12 serrî de. Hesen Efendî ama çê ma. Efendim, Hesen Efendî Başköy. Başköy. Millet bizano diye ma. Aynen, Hesen Efendî Başköy ama çê ma. Sirê Çayran. Sirê Çayran heybe xo tey. Vake ne heybe çik o, vake îşte goştê nî nêweno, nî nêweno, nî nêweno. Îyê ke a dewe de ke eke î bî, weno, nêbî, heybe xo ra vezeno weno. Ê, a roze çê ma de bî meyman. Çê ma de bî meyman, bî roza bîne, pêro şî ewk. Çayirû be. Çayirû, îşte kam çayirû çîneno, kam baxû girê dano, kam nêkeno, kam nêkeno, ez jû çîyê ra. Mi ra pîrka mi vake, bê vake, torbê Hesen Efendî bîce, ber Sulêmen. Ve dewa ma de, dewa de bîne. Ay jî dewa bîne ya. Ya, yanî wertê ma de 15-16 kîlometre ra esta. Ez mi torbe guret û verende son, ez dima son, doman, vake, layikî vake, lê mi de bî. Ya. Şîme mezelê dewa ma. Nika von ama belkî sima rê tuhaf yeno. Vaze, vaze. Mi rê nika hem mi titretmiş keno hem kî. Ma şîme ver mezelû. Ver mezel de çîyê, îşte fekê xo de duayî waneno. Waneno, merhaba ke bes êndî. Mezel la vano. Mezel la vano. Xizir bo. Vake bes o, tenêk sima rawz vake, bifetilê vake, ez êndî qefelîno vake. Tenêkî ma ramêrîme sima. Neyse şîme jara ma esta, jarêk verîme ra, dotê jare zu kemerê ta tikmis kerê, îşte benê nîyaz. Kam jare, kam jare? Jara Merxe vate. Ha. Tamam. Eyvallah. Şîme jarêkî ewk da pire. Teknik, dotê jara. Ya. O karşî jare, zu jara de bîne de esta. Teknik paskule da, paskule da. Da pire, vake tu jare nîya vake. Tu jare nîya. Hesen Efendî var ya. Hesen Efendî var, neyse, ben Süleyman zamanında, nika dota peyser zoron va, peyser zoron va, nika şîme, mi ra mezelî pers ke. Qesey kerd. Hesen Efendî ber koç ver. Ya. Tu se kerd? Mi mezel de nîyamune, 3-4 kîlometre ko ra, ra sarme, ko ra amune çê, amune ke demek ki ma anlamış ke, vake nê bira to se bi xizara to vake. Ra nêzdî ra bîyamune. Ya, ra bîne ra. Ya. Ser koy ra amune, ma ke anê, ma ke nata şîme, ne, ma ke îşte, ma pîr vate. Efendim ya. Ya, ma ke pîr, ne, Hesen Efendî pîr, ma şîme mezelî, mezel de îşte, vake nê bira, tenê sima rawzî, ma ra mi, ma, mi ki dota mi, mi ki peyzerî mi se kenê? Ya. Vake ez qurban to peşîme. Ma mi bîye destê mi rê, ez ard verê mezelû. Ya. Mezel de îşte vake xeta çin o, vake xo xo de ewk kerda. O batin de qesey. Batin de qesey kerd, vake pîranê xo de, rayberanê xo de, murşîdanê xo de qesey kerd, vake to de ya te nîne de qesey nêkerd. Ez ora tepîya ewk kerdêne. Ma tek vat meterso. Meterso. Ya. Mesela, çê vistewrê mi kî Xizir ama. Çê Kaloğlu vanê. Hetê Qirdim de. Ya. Nika jara dîn esta, Hesen Efendî vanê. Yanî o kî başka. Vato ke Xizir yeno çê sima. Vato Xizir yeno çê sima. Vato ma Xizir çi vano, kam o? Kam yeno, kam yeno? Ya. O sire koçikê darên bîye. Ya. Vato koçikanê darênî her kes çi de. Kam ke koçikê sima rê peyser nêarde, bizanê ha koçike erzeme adir. Ya. Ê kam ke nêvesê, ya, Xizir uyo vato. Ya. Vato. Neyse o arada zu mormek amo. O kî, zu baba skalîyo dîde bîyo. Vato ke, baba vato, qurban o tebî vato. Lazim 10 serrî şî qurbetî nîyamo. Key yeno? Îşte dewe de ke Xizir o nêzaneno tabî. O kî vanê sira de zu mordem o, cîran amo, ya da kam amo na îşte yemek. Ya. Vato ke ne vaz, vaz, bira, bira. Vazê, roza ke sima basê mi çayir kerda roz yeno. Yanî bir şey kerdo, vato, ya, çutir vajî? Ha, oldu ki. Nîyama. Nîyama, ez se vajî vato. Vato, tu vazê, tu vazê, roza ke çayir basê mi kerdo, a roze lazê tu yeno. Vato, nere o zaman qurban o tebî. A roza ke çayir ama, tu bîye ma de vato, tu bîye ayta. O ke ama, nîk mutlaka qurban ser bine. Dua qurbanî tu bile ez nêdon vato. Ya. Ve bîyo vîndî. Yanî tem orta bîyo qerebalix. Qat pekî koçkeyî mormek, yanî zat nêvesa. Xizir nêvesa. Goz werte ra vêrde ra, zimistan îşte Xizir vêrdo ra, Gucîg ama, Gucîg ra tepîya mart ama, mart ne nîsan, bîyo amnana virêne, çayir ame. Çayir ame. Pîr vejîyo serê bon, dest kerdo ra, vato ya Xizirê qomî, ya Xizirê îşte nî, Xizirê îşte herkes gore Xizir çağırmış kerd. Xizirê Songile, Xizirê Nazire, Nazire, Xizir ti mutandirmiş meke. Qurbanê dana tevî. Lazim nîne ke ewrî nîyama. Ez se kon vato. Se kon. To teqay pîr ki jû nişto ra stor yeno. Vato pîro. Layikê filan cîran ama, ben de tu dano, van bir qurban ser bide. Orada gelmiş ben, ulan ez qurbanê cede tu. Tu Xizir ke tam Xizir a. Onun için Xizir, dilekê ma domananê ma ra, gecanê ma ra, wayanê ma ra, biranê ma ra, qomê ma ra, cîrananê ma ra, ne olur, na ra ra Heq ya, na ra ra ewlîyana, na ra ra pîrana, rayberana, murşîdana. Wayîr vejîme. Mutlaka wayîr vejîme, pêro na ra xusûs keme. Alî Efendî rê qisa daha, çîyo de qisa daha vaj, nî cemevîyê ma, nika belkî virênde çew de girêdanê, nika asla ma, asla aşîretu maşîretu dede sakın kurban olsun. Aşîret ayrılmış sakın, Mehmet Ali Efendî zaneno, ez cemevî de çîno von. Von ke, olur ki, pîrê sima esto, rayberê sima estê, murşîdê sima estê. Kuzê sima nêşkîno, bazı işte İzmir'e pîro, pî ma rê cem girêde. Olur yani. Tamam. Virênde herkes cem, herkes. Bêveng Heq de, bêveng Heq de. Bêveng Heq de, ma ki işte pîrê xo de sıralı zîzme, pîrê xo ra duayê biceme. Ayça uca na saate uca, uca lafê xo pê, lafê xo de vinon. Kam ki pîrê xo, rayberê xo, murşîdê xo wazeno, kuzê xo nêsono ci, Heq verde, na roza Xizir o. Vajî mevajî na masrafê dîne kî, meymanîyanê dîne kî, pîrê ma, rayberê ma, murşîdê ma. Ez yînî to nardem, yeter ki bêrê cemat, cemat. Bêrê taliban xo, bêrê cemat. Taliban xo cem ve, cemat ve, birlik ve, beraber ve. Na ki rindîya ma ra, na ki durustêna ma ra, na ki pêrunê ma, cîranê ma, biranê ma, wayanê ma, bêrê zu arê de. Yê sima Xozat de, Wazît de zaf estê, baba. Yê sima zerre de estê, dewrê çeman, Ewropa de xeylê baba estê. Fransa de. Na dewe de ki estê. Tabii, kewş estê. Mesela Caferî köyü estê. Cafer, doğru vana. Ergane de estê. Doğru vana. Urek de estê, orası. Bulmuş falan. Bulmuş de falan estê, Şefkare de xora pêro mordemê ma, lazim ma. Ma dewrê ma olmazsa olmazı, zurî ki ses çeşme ma o. Ama, zurî ki ses çeşme ma o. Xozat, Dewrêş Cemal, Dewrêş Cemal, Xozat, Dewrêş Cemal, doğa dine uzgay ki estê tabii. Tabii. Uzgay her zaman dewe ko estê, Dewrêş Cemal estê. Van wes var. Ya, dede. Ya, baz, baz. Nika ne, qurban ote. Pîr pîrden ayrılmış nêbeno. Rayber rayber ayrılmış nêbeno. Murşîd murşîd. Ama bölmüş kerde. Lokma bölmüş kerde. Lokma bölmüş kerde. İşte pîrên, işte, vato pîro tu soz ka, tu soz ka, bîne vato tu soz ka, coka. Asla werte pîrû de, rayber de, murşîd de, yani kam aşîrete bena bu. Benim zamanım de, pêro çim serranê ma de, pêro dedîya ma, pêro pîrê ma, rayberê ma, murşîdê ma. Na are de bütün canı ki talibî ilk canı ma. Eyvallah. İlk royê ma, ilk çimê ma. Aynen. Yani variyetena tu talibêne yena, pîrê ki rayberê murşîdî ki dîne ra yena. İlk ne bir tu ne çîna, tu ke çîna îd nêbenê. Baba gerek ke feqîranê xo rê wayîr vejîme, telebanê xo rê, domananê xo rê, zê ma, yê ma zê verênî, tenê na yardimê ma bîya kêm ya. Aynen efendim. Bîya kêm zû ki, hasa hasa, 1000 kere hasa. Ta vejey şî pîrû ra, şî talibû hînîyo de, şî talibû sıralı kuret berkerd cêbê xo, feqîrê lê xo, feqîrê zîne da. Ta şî talibê xo, gudê xo çinê bî, gud ra fazla kuret. Ta ki jû ra kuretê benê, denê jûyê bînî. Û feqîr darnê we, îhtîyacê destê, îhtîyacê zîne. Ha, jûbîn de denkleştirmiş kenê. Jûbîn de ew kenê. Ama orte de rindîk vejîyê, xirabîk vejîyê. Xirabîk vejîyê. Baba Metin vano, zurun ra Baba Metin vano, loqme herkes mecîre Dewrêş Cemal o. Az Dewrêş Cemal o, vano, pîrê murşîdê Dewrêş Cemal o, vano, loqme herkes mecîre. Helal o, heram o. Qayt ki ora mecîre. Ya şimdi, torna çıkıyor, masa var. Şimdi Ali Efendi, loqme zor o. Çünkü rizqê xo ra dana se. Ama gerek bizanê, bizanê. İşte rizqê xo ra dana se. Uyo ki geno ki rizqê dî ra ez con ama uyo ki dano ki, rizqê dî, uyo ki dano ki rizqê dî ra Heq kon nêkon. Ha. Ez nî bon, çoluk çocuğê mi, domanê mi, waya mi, birayê mi wenî, ama no durumo nî çitur o, î rind tespît kerdo. Mesela nika hemen hemen yüzde Dewrê Seyîdî zaneno, Mehmet Ali Efendî zaneno, Türk zaneno, programı virazeno. Nika sıralık usta ra. Nika lokma. Lokma var. Cem, lokma tane işte cemevde, yardım, biri biri. Qurbanan anê têlewe, lokman anê têlewe, ya. Rozê Xizir de, rozê Îmamî de. Değil mi? Tabii doğru. Ez 14 serrî na cemevî de, na 14 serrî, yanî tenî çênekê ma îtalî. Yanî cemevî de görev, her gün 10 serrî ama ya, nika 22 serrî. Ez Ali Efendî ma îta sema grubu virazeme. Saz kursu virazeme, gitar kursu virazeme, İngilizce kursu virazeme. Ha, Mehmet Ali Efendî matematik kursu virazeme. Ama na her so, ortê de doman okey kay kenê, pî, yanî örneğin, halbuki bîyerî na cemevî de rindîye, xirabîye kî qesey kerme, kamcî doğru sono, kamcî rind nêsono, kamcî yanlış o, kamcî yanlış nêkero, çîyê bîyo, belkî ma aqilê ma Hande reseno, hande reseno. Kendi xo de reseno ci, î ma rê öğretmiş kerd. Lazim ki sima nîya bikerê, nu daha nîya bikerê. Ha, cemevî kutsal nîyo. Kutsal cem. Îbadet. Îbadet o. Kutsal venga Heq der. Ha, uyo. Kutsal o an için tu ve Heq ra, tu ve Xizir ra, tu ve Pîr ra, tu ve Murşid ra, o arê sima de ki mesele o. Baba, destê însan ra çîyo ke ame viraştene, kutsal nêbeno. Düzgün Baba kutsal o, Muzur Baba kutsal o. İşte, ocaxê ziyarî, dergahî, yanî aye vajîme. Von baba, qesanê xo yê peynî bade, wextê ma senik mend, vajîme baba dewrêş, baba Mehmet Ali. Şu kısa da orası. Kutsal kotî zanena? Kutsal dergahê ma. Cemevî kutsal nîyê. Ama cemevî çi kutsal, şey de, îbadet, zerre kutsal o. Cemevî de virende ma ceneza xo kot şutene rind dusnîsne. Doğru vana. Doğru. Ma ceneza xo, cenaze namazı çi şekilde qılmış kerdene, yine bizane. Xoca çi şekilde amêne şîyêne, yine mutlaka bizane ki malzeme. Canê ma, cîgerê ma yine bizane. Domananê xo rê vazê. Onun için cemevi için, cemevi ma rê olmazsa olmazı bizim buradaki sonra değeri ma. Eyvallah, hürmetler. Baba Dewrêş, ti ne vana, tabi, Kurosuna ortede hakikat ra, kemalat ra, tabi, Baba Mansur, Baba Aptal, von şêne talo, sen kime gerek, feqîran were wayîr vejîme, jumîne wayîr vejîme. Hele de were wayîr vejîme ke sona juyê bîne wayîr vejîme. Ma ke were wayîr nêvejîme, kesêk nêşkîme wayîr vejîme. Nika biralê ma vame ya Xizir biresê hîmetê ma de, ya Bozat de Xizir tu bêrê cemir de, ma bê vezê hîrayîye. Nika esta ma Xizir nêbeme, ama çîyo ke Xizir keno ma, çîyo ke Xizir keno, kamê ke reseno keno, ma kî reseno. Jî Xizir yanî karo ke Xizir keno, a karê kî ma keme. Ma nîya vame. Xizir vame îmdatê ma de birese, ma kî na dewa xo de, komşanê xo de, cîrananê xo de rê qayt keme. Kam feqîr o, kam mutlu o, kam waneno, kam nêwaneno. Ma kî Xizir çitur tenga dîne reseno, ma kî jû Xizir tenga dîne de birese. Jumîne Xizir bime, baba. Jumîne Xizir bime. Tenga jumîne de biresime. Hîraya jumîne de biresime, tenga jumîne de biresime. Nika loqme, loqme vame ke nîya baba yanî sada bîne sima va ke, kure, hanî çiralix miralix. Ya. Tabi kalikanê ma ora rame şîyêne, aile xo çin o, toa xo çin o. Kalikanê ma şîyêne na ra vînme virdîye, talibê xo rê anlatmış kerdêne. Kalikê mi şîyêne, kalikê mi hîrê, kes kalikê mi ra fazla talibî nêşî. An dewa ma de, Pîndîge de, kalikê mi xoce bî, derin dede bî. Qaytê yıldızname bîn dîye, qaytê kenê cem cemaat kerdêne. Kalikê mi roze de hîrê cem kerdêne, nêşkîne hurînda xo ra roze kutêne koltuk dêne we. Kalikê mi şîne amîne talibî ke ponc qat cebê xo de çinê. Pîrka mi tek dêne pêro. Vatêne her kes sono talibî yeno perê ano, tu şîya tal ano. Dest bizano, birdano. Tabii ki. Ama îna ra ro kerdêne. Kalikê mi şîne sebeleke ardêne, dewa ma de vatêne kam feqîr o, kam garîban o, berdêne dêne çoban. Doman bira xo feqîr bî, ardêne dêne domanê birana xo. Dewa ma de di yetîm bî. Mêrdê xo merdê, kes çinê bî, dêne dîne. Roze kalikê mi sono talibû, bukra. Cenîya baba Dawan, Dawud, Lütfü dede nanê xanima xo ya. Cik dewa ma de Gulbare yegena xo, domanê xo domanê, mêrdê xo merdê. Kalikê mi cêno beno talibanê ma fetelneno. Îşte vano na wa min a, na yegena min a, çiralix. Çiralix keno top anê. Nika tabii ki çiralix ra rabî bî ke Kalikê ma şîyêne nîyamêne, hîrê asmî na ra anlatmış kerdêne. Nika kalikanê ma ardo. Pîyanê ma kî ardo, nika Allah'a şükür olsun, durumê ma rind o. Nika ez ju pîr nê, hata nika talibanê mi do ma. Ma çiraxê talibanê xo ra bîme pîr. Yoklixê bîye. Loqme dîne. Loqma dîne ra bîme pîr. Ama nika görev gino ma rê, nika ma some talibanê xo. Qayt keme kamcî durum de talibê ma ke pêsono, nika ju pîr olarak ma ci rê yardim keme. Nika durumê ma, ma şima Avrupa tabî, durumê ma tenê bîyo rind, durumê ma bîyo, ama ma raa xo mekeme gereke. Ma feqîranê xo rê wayîr vejîme. Ez yon na memleket qayt kon ke garîban feqîr zaf ê, doman wanenê xo rê artık çiqas ke el dano xo rê yardim kon ci rê. Von doman biwanê. Îlim bilim sahibi, rozê benê çîyê, hiç olmazsa yardimê xo gineno ma rê. Rozê Xizir de îşte ma vame ya Xizir tenge de reseno ma, kot ke garîbanê ma estê, kot ke feqîrê ma estê, gereke ma feqîranê xo rê yardim keme. Ta somo keme, ta mesela cenezo, son cenezo, cenezo de anê, donerî danê, kebabû danê, des malû sare birnenê. Ez von ke ya bira qidaya sima, sima yenê na mezele, meyt merdo, ardo, xo ra nika meyt yomîş keme, sima na îta niwenê. Ju berbeno, ju keno, acimîş beno, yanî. Roza verne hiç olmazsa, ha, mederê. Loqme mewê. Na perana ke dane, na yemego, ana îta qa doman estê, yoxsul estê, dîne de xêrê ma, xêrê pîyê xo dîne de. Alî bira ma merde, ora araba gelenege ma bî. Ez ju ke dewe de ke merdêne perey estêne ser. Pîyez tabî son cemati pêro mi ra va ke baba Dewrês, ana eskî geleneg o peyser bîya. Perî berce serê ceneza. Ha, mi ki va ke tamam, mi mîkrofon ya uza de guret, xocê kerd, xizmete kerde. Mi ki va za ma xo wende, ondan sonra mi va ke elî cemat. Ez son cem cemat. Nika perê mi, îhtîyaca mi peranê mi çin a. Îhtîyaca mi çin a. Sima na haq loqmazî erzenê serê na ceneza. Loma de garîban estê. Cîncî ceneza wedane, nîya xo de ci rê beno mal. Ana na wike xo bîyame, adetê xo bîyame. Qa ez na ceneza ma xo nê başlatmış ko. Na ra tuwa pîr talibîk na adet sürmüş kerê. Na adetanê ma, toranê ma vînd mekerê. Moska pêro ke yek ame ceneza ma ame, pêrine haq loqması ser ma oka ma. Ma o perey se ke, ma perey guret, ma Hasan Baba, Esen Baba, dede, Baba Binali, işte Yadigar dedem, vengazdan va ke bêrê, ana pero bimorê, na dewe de ya da dowa bîne kot ke feqîr estê, berê dîne derê. Wes war be. Ha. Wextê ma qedîya, senik men qesara tu çi baba Mehmet Ali jî nefes ma ra vaze, programa qedîya. Ali bira, ma vame ke işte Bozatî Xizir na ra ra ma mekero, qurbanan, qurbanan ma dergê zat xo de qabul kero. Xizir her zaman ma rê bêro comerdîye. Ma bê nequr ma ra dûr bero, domananê ma ra dûr bero, qaza û belaw ra ma saxlamiş kero, beklemiş kero. Jû cemê ma estê, meste some sahilê Karamelege. Roza cumartesi Forum de, Derviş Ali Ocağı de, Jan 19 de zurne de, 20, 19 de zurne, 20 de Duzgin Baba de. 15 na îtar me. Ya. 19 de zurun der me. 20 de Düzgün Baba. Düzgün Baba de, some mekanê Düzgün Baba. 15 de anca Tercan Cem vazî zaf ê baba. Cem zaf işte. İşte Bozat'ta Xizir ma saxlamiş kero, beklemiş kero Ali bira. Allah hürmetler, wes war be. Baba Mehmet Ali, jû nefes biceme, program ma qedîya. Xizir wayir vecî qom ma rê. Allah Allah. Kullemdir cemalin gördüğüm zaman, yüzüm turabına sürem sultanım. Kaşlarınla melif, ay gibi cemal, kaldır nikabını, görem sultanım. Cemalin görenler selavat verir, emrin ile cümle kainat yürür. Sana dil uzadan inan ki gurur. Sen haksın dünyada, Erem sultanım. Birliğe bağlayan da dost dost Allah eyvallah. Yeter ki sıdkıyla duran sultanım Davut Sulariyem, dilden gezerim. Yağmur ile yağar, yerden sazarım. Hikmetten okuram, sırdan sezerim. Aşk defterin açıp görem sultanım. Aşk defterin açıp görem sultanım. Valla ağzına diline sağlık. Eyvallah, eyvallah. Qeter qeterlenme. Ari Facility Management bieten Ihnen eine große Auswahl an Dienstleistungen und Produkte. Unterhalts-,